Malayu kasadonyo kainan kaya kami jalan tadi hanya sodoko sa irang salam karabang karangan sa irang salam sama-sama salam kembali. Assalamualaikum warahmatullahi nanti ala datang karam dia kete ditang bandang ketua bakolek ketua bakolek masuk ibu bio di dole sokuna lati nak darus nak datang bukan tuh saya yang dan adik menguji lagi latibo arak jo yang langsung yang mulia yang kurang barak kasadonyo batang kulit ijo batang burian kaki datang jago lapane kaki dek bajalan langsung badak tangan ilaman jo salam kita ilaman ayo masyarakat ini. Assalamualaikum warahmatullahi kami akan memasuk kaki kami kan langsung nanya saja. Rami lah pasal bukit tinggi nak rami de anak kurai tadi kok indah kan memasuk kaki nanya lah ke rumah tangga kami.